manalain tampo. O maluguday pa, ngening kapinandita na iti, ing makanyan mila pong papabut ding ke kaming alang kapupusan, akapuryanan pong kapasalamatan ke ka, pablasang Diyos ko ding balang metong at metong ke kamig paing makanyan mo kergung paraparang iningat, tilutan mo kergung malayang ginalo, lalong maigit karing ke kaming banalatungkulan na pekitangwanan ke ka. Ginong Diyos, ngening pinandita iti, ing makanyan dakargung pupurian pasalamatan, pablasa nga lake pong balong ablas karing dapat mong mangayap ke kami, nunaing purian da ka ginong Diyos ngening kaurasan. Ginonong nga batyawan mo laman puring ke kaming kakulangan kingaldo napun, manyawad ke pong patawad ngening lalapit kaming magaral banal mong arapan, ipaintulot mo ginong Diyos, ing buklatan maing ke kang kayarian banwa, iding ke kang banalapas bulan, bang kanita igpareting ke kami ngay ng pong papuri ke ka, ginong Diyos ing mirasla pong king banal mong arapan. Pangening pinandita iti ke pong sablang anak mong mipalad ngening kaurasan, bang malyaring magaral ka ring banal mong kaburian. Ginoo, makanyan mula naman pong buklatan ding kekeng balang matada ring kekeng puso, bang ding ke kaming dandaman na kapag-aralan ngening pinandita iti, Ginooing miyala pong kapagsulungan ke kaming anak mo, lalong maigit ginong Diyos ngening kaurasan, anong makananong manyawad kami ke ka, pablasang ika sinabi mo itubod maing ke kang pangakong Espiritu Santo, bang malyaring turuan pong tumahid kaya kamig pa, karing bagay malyaring ikasulong naning balang metong at metong. O renig paring kaya kang pinili karing dakal, antimong kaya kang gamit. Muna ginong Diyos, sing makanyan mo pong pasignangan ding karelang kahang laman. May git mo naman ginong Diyos, makanyan mula pong linisan ding karelang balang kaisipan. Makanyan desargung pabandiking kaya kang banalaw paya, ing karelang buong katawan. Bang detang dandaman daig pang pasabing paibat ke ka, ila puring malyaring ibulalagda king ke kaming piyarapan, bang malyaring pulutanan ning meto nga magaral bang ikasulong mi. Diyos ko ngening pinandita iti, nung makanano pong payapa kami ke pong sablang anak mo, anong makananong gasargo po at ang mayaring ke kaming pamanyambang iti Ginoo kapayapan kengan. O reni puring ke kaming awad ke ka, tanggapan mo pong mabanglungay, narapan mo deti at tanggapan mingke kang lima pamipalaking lagyo ng Yesus. Manibat ng yan ang gaman king wakas. Iyan nasa po salam. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibul Tagumpeni B. Shall
pamaniwala, King Dios, kagum na nitang pamanilastas, ipabalune, itang makabaldugan abye, at ipakilala na itang katutuan ay ating lugod ampon kabiasnan. Kinguli na ningke kayong kasalpantayanan, ampon kapanwalan, mayakit sana ing metong mong panandam, metong augnayan, ay ating kaisipan antimong Jesu Kristo. Kapamilatana, ning tetagan na ning ke kayong kasalpantayanan, yaing magdala, ketang ganap atula, ampon ligaya, kinguli na ning ke kayong kapanwalan. Lugod ampon upaya, nitang metong magino, yang ke kayong tanggapan. Ing maya po oras, at alang hanggang lugod, nitang mayupayang gino, ke koyang yayampang, ke kong sabla-sablang disan, kilob na ning eskwelahan ning biye. Pablasang king oras sa iti, pasibayo yung ginasgas, ing balang bitisyong, bayong ganap at tune apatutuan, ing balang katungkulan yun. E bukod, itang maniwala kayo, nune pa naman, mayayakit ampon mababatyo, karimbalang dapatyo. Uling kakilala yung, ing Diyos, yaing lina lang king sabla, yaing babye sikanan, babye-bye, karing sabla. Nuwanti kapalad ing balang tao. Mikaatin niyang pamipa kiugnayan, king Diyos alina lang king sabla. Kapamilatana ningke kayong kapanwalan, bayeng lubos ganap, aya kilala, ing kayang katutuan, ampon kabias na. Uling kabalwan yung, kinguli na ningke kayong tetagan, ningke kong kasalpantayanan, itiya ing magdala, ke kayo ketang ganap atula, ampon ligaya. Kapamilatana, nitang tetagana, ningke kayong kapanwalan. Nganing ebanghelyo, nuwan niya, itang maniwala, kingamano ning Ginoo. Uling at tsukaya, ing lagyo nitang katutuan.
munang-muna, king kayang kasarilinan, at inyang ganap, apamananggap, pamakiramdam, kareting kautusan, kapamilatanda, reting talaturu, talapanaral, ayati yung gagalaw harapan yung banting upayang, taryana kayo, king hanggang katutuan, ampon katuliran, pablasang ingkekong kasalpantayanan, mi talakadya at mi abyeya ke kayo, banting upayang ingbalang metong, at inyang ganap atukyan, at enang malilipang pasibayo, kimbyening kadalumduman. Mi talakadya, ing metong ay iglesia, at kingulida, reting talapanaral, ilaring malyaring, magsundo, ketang likwan, aobra na nitang Ginoo. Ayanti mo king minunang panahon, Yesu Kristo, menaralya, at king kayang pamanuru, binyene ing kayang siwala, ampon nupaya, banting upayang tanggapanda, itang sikanan ay batking banwa. Pablasang ninuman, ingati yung tinanggap king kayang ngamanong, at inyang pamagbayong king kayang pangataw. Ing Diyos, mi talagayang metong nga iglesia, bangigit yang makilala, itang kayang katutuan. Lugod, ampon kabiasnan. Ating balang tanggap kaniti, ing makiayon la, mikatin lang metong mong panandam, metong mo ing karelang lakad, metong akaisipan ay atsukang Kristo. Kingulidaret ang kayang apostoles, ampon talapanaral, bang malyaridang isundo, ing obrang likwan. Uling ingke kayong kapanwalan, manibatan niya, king tune apamakiramdam. Yesu Kristo, king kayang pamanaral, dakalaretang ati yung mekirandam, at detang mapilan, mikatin lang pamaniwala, at kay bat naniti,
karinya palinto, ing sinal pantayala. Eyo kakalingwan, nga naning kayang ngamano, nung ika malyari kang talapaniwala, ing kegana-gana, malyari lang talapaniwala. Kinguli na niti, e bukod sana king tao, kabud mo itang makirandam ya. Nga na, manalastas kayo. Uling nung bukod mo, ing iya talapaniwalaya, iya mismo, kukutone, ing kayang kasarilinan. Manalastas kayo, manuri kayo, karing sablang kabiasnan adaratang ampon katutuan amiapag. Antimong pamangan, baluyesa ng simen, itang babiesi kanan, baluyesa ng ilako, itang babie kainan. Pablasang ing tao, ing kamatutuanan na, ing kaisipanan ng tao, iti may naya. Dakal, itang malyaring maging kamalyan. Nunga niya, kingalang tuknang, ding kayang talapanaral, ibabyeda, iapagda, ing wagas akabyasnan, ing sablang kautusan, bayeng ganap akilala, ing lagyuning katutuan. Kilalanan niyo sana ampon ganakan yung ing kasakitan, adelana na nitang kekatamong ginu, inatbus ne, ing lagyuning kasalanan, bayang miabye, karing sablang tao, ing lagyuning kaligtasan. Kapamilatanan nitang pamananggap ampong pamaniwala, king lagyuning mayupay. Ing Diyos, ing burina, ing mikaatin kayong kasalpantayanan, pamaniwalang ating kabanalan. Nung ating koman aintindihan, iti ganap yung pakibaluan, lalam na ning kayang amanong ke kayo babiena. Pablasang, iya ing sibol ning katutuan, sibol ning kabiasnan. Kinguli na ning ke kayong pamananggap, nasana pa si bayong mayakit, ingatin pang magbalik, lagyuning delumduman. Kinguli na ning ke kayong pamananggap, karing kayang amanong, ganap na sang mayakit, ating pamagbayo, kingke kayong pangataw.
mayakit na sa itang metong mong panandam, ayating tula ang ponlugod. Metong akaisipan, ay ba't king Gino? Mayakit na sana kareng balang sariliyo, itang piblas. Gayak ng Kristo, ating kababan, kapibabatan, katapatan, kabiasnan, ampon katuliran, matulid, adapat. Eyo sana kakalingwan, ing lema doktrina, ningke kayong kasalpantayan. Lugod at kabiasnan, papunta king Diyos. Ing alang dapat amayap, bawgyamo harapaning Ginoo. Alang relihiyon, ang makapagligtas ke kayo, nung alang dapat at apat, mayap apamanggalo. Alang kabaldugan, ing kasalpantayanan nyo, nung alang kabiasnan nyo. Alang kabaldugan, ing pamaniwalayo, nung alang pamagbayo, king pangatawi. Alang kwenta, ingke kayong kapagalan, nung mayayakit, itang bungang manyaman. Lagyon itang kaligtasan, miyalang kabaldugan. Pakatandanan nyo, ing Diyos ya ing wake katutuan, at ikayo, ding kayang sanga, at kabalwan nyo, itang sangang magdalang bunga na. Makukutod ya, kingapi iugsen. Kiinguli na niti, ganap lasanang midapok, kareng ke kayong lunanan, ding kabiasnan, tinapeng alang lebadura. Dapat, musa bukod, itang sinimpan nyo la kareng balang puso yu, nune, mayakit la, kareng balang dapat yu. Itang bungang manyaman, akayang panintunan. Kapamilatana, ningke kayong kapanwalan, ketang metong nga Diyos, kagum na, nitang pamanalastasyon, ipakilala ni, ing tunay lugod, tunay katutuan, tunay kabiasnan. Kinguli na nitang tetaganan ning ke kayong kasalpantayanan. Itiya ing magdala ke kayo, ketang ganap atula, ampon ligaya. Nga naning mano ng Pablo, manatili kayong tapat, ing balang metong, kapamilatan na nitang karapat dapat
apakalulu. At kanita, tunay ing miligtas kayo, kapamilatanan ning kasalpantayanan niyo. At iti, yameni batan ke kayo, nune iti, kalamne nitang Diyos. Kinguli na niti, di na nyo sanang ulaga, ingbye ami param ke kayo. Nanuman, ingati yung babye, kainan karing balang kasarilinan. Gamitan niya, ingke kayong kasalpantayan. Nungatin mang kapanandaman, ababye, kaligaligan ampon kainan karingke kayong katawan. Sapat, itangke kayong inuman apanulo. Gamitan niya ingke kayong kasalpantayan. Ingke kayong kapanuwalan. Kanita, mayakit ya, ding bage, imposible maging posiblila. Itapat ye, ing balang puso yung ating pamagsisi, king pamanlapitin. Makanyan mo naman, misasan metong kayo, ing obra da kalya, ding kapatid yung atsuking balening ampunan, papiglola. Mbalo kung dakal na ing kapagalan nyo. Dapat may gitsa ng mayakit, ing dakal ing pamagkusay. Pasibayo, ing tetagan ing ke kayong kasalpantayanan, pakatandanan nyo. Itiya ing magdala ke kayo, ketang ganap atula ampon ligaya. Kapamilatan itang kapanwalan nyo, pamananggap yu, pamagobrayo, ketang lagyuning gino. Kinlugod, ampon saup na nitang Diyos, at ing patnubena ning Espirito'y Santo, lagwan danakan. Dempong kayanakan.
maaying lugod at kalam na po ning Diyos. Yaing mo munang papabot ko kaya kayong kapatad. At ang timurin king kaya katamong malugod at Diyos, halang patugot po yung saup na kaya katamong, bang malyaring makanyang tamo mo pong maminto karing burina. Kaya ngaldong iti po na po kasanting kaya katamong tema, bayo kaya po sabihan yung kaya katamong tema, beri kaya pong i-acknowledge yung pang datang na yung kaya katamong pengari, iba pang pasing kunanan po tsuya kaya ning babo kapatad tayo pong pengari ni. Iya po yung kaya katamong meging mestro kaya tang minunang aldo karang kaya katamong kaya nakan kanita. At ngeni po yung kaya katamong tema ne po kasanting keng oras sa iti metong ay spiritista. Proud to be spiritista. Iya po yung kaya katamong tema ngeni ngaldong iti yung kaya katamong tatak ang timong metong atalasal pantaya, metong ay spiritista. Sabi na, metong panandam, metong kaisipan, king metong panyulong na ning kaya katang kasal pantayanan. Iya po yung kaya katamong pilit gagawan king kilubna ning kaya katang kasal pantayanan iti bangkanta mayakit siya mo ing metong pamisasan metong uling maiyaws tamong Union Espiritista Cristiana de Pilipina Incorporada. Iya po yung kikatamong tatak king kasalukuyan. Po? Anya, deni pong kikatamong migsadyang ang timong speaker, yung kikatamong PPC5 President, metong niya po kareni. Ang gana po itang kikatamong kapatad, Brother Arthur Anusancion. Malaut siya po penibatan ni Prom Likab. Po? Paninayin tayo po yung kikatamong kapatad, Brother Rick. Manikya po Brother Arthur. Hello, may payabak po. Yung kakatamong metong speaker ngayon, press from Lubisi, ayan po. At may payabak po uling yung oras sa iti, miti punta mo po po. At na bang malyaring makanyanta naman kawan yung kakatamo pong katungkulan. Kareng dela na po ning banal espiritu kaya katamo. Po. Dindamtala po reng dela na kaya katamo nung kananong sabi na nuwang kayo bisat man tayo po akakit po. At tayo salat meniwala tamo po. Po. Ito po ito, waling indela na ning banal espiritu tutuya po. At sabi na naman, kapamilya ta na nga na yung pamakirandam, po, may niwala kayo. Totoo po ito. Kita mo po, may karandam tamo mong amano, po. May karandam tamong kabyasnan kareng banal, ang po kareng kikatamong talateksto. Kanyapin, may niwala tamo na atiping Diyos. At kaya kikibat nini, po, makanyang tamo pong may kilala king kapatirang Union Espiritista. Po. Anya, iya po yung kikatamong tema ngayon ng aldong iti. Nanay po yung kikatamong liban, kayaniban kapanwalan, po. Akakitaya po kini yapining Union Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada. Po. Balo tayo po nung nanumburi ng sabyan ang Union Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada. Po, nung makanano niyang mayango ang kakatamong kapatiran. Sabi na po ang buri ng sabyan ng Union. Po. Patya dindam tayong Union, sabi na
pamiyabe-yabe dareng dakal king metong at metong king dakal. Ya po yung muri ng sabihan ning union. Ya po. O meto ugnayan ne po king pamaniwala. Yapin po yung muri ng sabihan ing union. Ing espertista ne po. Nanong muri ng sabihan ing espertista, ilapin detang taong manuwala ne po. Magaral king maka-espiritu o king espiritual. Ilapin po rin espiritista. Ne po. Ing Kristiyana, katunayan, tandaan na ing ikatamo, metong tamong tutuki kang Kristo, ne po. O panwalan tamo, ne po. Iyan yung modelong panwalan tamo, Kristo. Inyapin Kristiyana. Pilipinas, ne po. Ing tanda, ikatamo po, makatok ng tamo, kiniking Pilipinas. At incorporada, ing rehistrado, o rehistrado yaking gobyerno, o kilala na nining gobyerno. Yapin po ing Union Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada. At kapilan niya po, may kilala yung kaya katamong kapatiran. Ne po. Siguro po, tayo balo, makanahan niyang may gumpisay ni. Anyapin, bala pong bayong lulub a miyembrong yeni kayong kapatiran yun yung spiritista, may katin pong pamagaral karela bang kanita akilala de po nung naniya pa mo yung luluban da. Kasi po, nung may baling luluban mo, makanano may apatatuanan. Anyapin po ngayon kasalukuyan, reta pong bayong membro, bayo lang magpilap, kitang karelang registration members, ne po. Kailangan niya pa mong may ka-orientation, ne, o doctrinization, banting upayang akilala tayo po, ing nano yung kikatamong liban. Mapilan po karetang istoryana, ning kikatamo pong kapatiran ne po. Linawi ako karetang kikatamong lecture kanita ne po. Kita pong nung makanano yung may pundasyon ang pong may gumpisa yung kapatirang Union Espiritista. Sabi na po kaya kitang 1829 karinya linwal at mumunang mibayita ing espiritismo. So kita pa po lang 1829 kalambadan ita ne po. 1829 may babalita ni ing tungkol kay espiritismo ne po. At anyang 1847 karinya peka official linwal balita tungkol king espiritismo iba't king libro ng Allan Kardec king Pransya. So karinya papala may gumpisay king kaya katamong kapanwalan ne po. Kapamilya ng Allan Kardec ne po. At anyang 1900 miras siya ing espiritismo king Pilipinas ne po. Kapamilyatan ning periodiko o balita ng Allan Kardec. So, kapamilyatan da po retang periodiko ng Allan Kardec, ang pong libro na ating kikatamong meging fundador kanita, akilala da niya po at pegaralan da niya ing Union Espiritista. Ne po. At anya pong 1901, official formal ne pong maging institution ne po ing espiritista ne po. Kanita yung may gumpisa kete Pilipinas. At may talaga dya pipiniing organisasyon ay ni yapin ing UE Sepahay ne po. Karin niya po may talaga dyan yung 1901 ne po. Kung sabihan, malambat niya pala ing kikatamong kapatiran ne po 1901. Karin niya po may gumpisa ing kikatamong kapatiran ne po.
nung pila niya pong dekada, ne po, pila niya pong millennium, ata mo ne po, talagang malambat niya pala yung espiritista. At anyang 1905, formalized as a group. Ne po, kaditaya may organisar yatang hanggang grupo, ne po, no makananong may katin pamibuo ka rin aliwaliwang organisasyon na ning kaya katamong kapatiran o grupo king kaya katamong kapatiran. So 1905, kanita po formalized po as a group. So budi sabihan, may kinepong dinalanal banwa ing kaya katamong kapatiran. At itapin rin kaya katamong meging fundador, po, rin meging founding member na ning kaya katamong kapatiran. Yapin po yung mumunan dili Allan Kardec. Iya po yung ausan tamong prinsipining kaya katamong kasalpantayanan. Po. At kadua, po, Don Agustin de la Rosa. Po, iya po yung meging founding, yan po yung maging pundador ng kapatiran keti Pilipinas. Yapin po pala Don Agustin de la Rosa. Uri sabihan, Don Agustin de la Rosa, may atong niya pong Don, may atong niya makwalta. May gumpisa, po, maging founder na ng espiritista keti Pilipinas. Ano pa ta, makwalta la po rin kaya katamong maging pundador kanita. At timurin, Don Juan Albier, po, iyan naman yung founder kaya king provincial, Pangasinan po niya, king Pangasinan. Metong yung provincial governor kanita. Po. O metong yan naman governor, yung maging pundador tamo kayong party na ng Pangasinan. O bari mo sabihin, kilala po talaga rin kaya katamong maging pundador na ng kaya katamong kapatiran. At Don Juan Ortega, po, Don niya naman ini. Anya pong may organize siya in Union Espiritista Ketiking Manila. Po. Don Juan Ortega yung maging pundador king Manila mo rin. Po. At the same time, iya po yung kaya katamong President General kanitang panahon na ita. So, makwaltaya naman po, metong nga naman doon, yung maging founder tamo king Manila. At Icalisto Miranda, po, iyay maging founder naman kiniking Pampanga. Po. Icalisto Miranda, metong niya po, taga Balutu, Concepcion niya po, king Sentro Balen, Jerusalem. Iya po pala yung maging founder tamo kiniking Pampanga. So balutan niya po nung makanano yung pangapundasyon na, po, nung kapila niya may talakad din kaya katamong kasalpantayanan at nino pa rin maging leader tamo baya po ngayon italakad din kaya katamong kapatiran na ini. Anyapin, sabi mi po ka rin kaya katamong manimuna kayong pamunuan na dapat ilibro do rin ibang kanita rin tutuking inerasyon makanyantala pong atok yan. So makanya po may gumpisa ang poreng maging founder tamo po king kaya katamong kapatiran. At ngayon iyapin ning kaya katamo pong tutukyan kapatiran Union Espiritista. Po. Iyapin nga usan tamo pong Union Espiritista o king kaya katamo pong kapag-aralan ing Espiritismo. Po. Iya po yung pag-aralan tamo. Sabi na po kini kayong Espiritismo, sabi, ano ang Espiritismo? Nano po yung kaya katamong pag-aralan kini. Ito ay isa'y katuruan ukol sa ugnayan ng Diyos at ng kanyang sanglikha. Kunin sabihan, iya po yung maging dalan, bang pating upayang yung Diyos kakilala tayo po. Yung Diyos, panting upayang balutamo nung nano yung dapat tamong gawan. Ikatamong lelangana. Po. At kapamilitanda naman, dahil banal Espiritong daratang kay katamo. At atin niya pong atlong klaseng sangay yung kay katamo pong kapatiran. Na ano po yung mumuna? Siyensya, po. Filosofiya, po. Ang pong moralidad. Kaya nung bagay nga rin, metong lapo ka rin pag-aralan tamo, po.
metong ya karing kaya katamong kapag-aralan king Union Espiritista. Nepo. Nano po yung burin sabihan ng siyensya. Sabi na, ito ay pag-aaral ng mga karunungan na ukol sa Espiritu at mga kahayagan nito sa sakop din ito ang mga karunungan ukol sa material at hindi pa tutuklasan ng siyensya ng mga tao. So, in siyensya, uling pong pag-aralan tayo, ini makaukol ka rin espiritong nepo, na nung ka rin ilang pag-aralan, nepo, ilang kaya katamong maging dalirayan, kaya katamong kapatiran. Nyapin po, malawak ya po ini. Nyapin na ako na makaing pagalawak po at dakal ya po yung oras sa tintamong bisita, nepo. At kadua, ing filosofya, may itong yan naman po karing pag-aralan tamo, philosophy. Sabi na nano yung philosophy, nepo. Ay ating pala, bayo po kayong philosophy, kayong siyensya, atin niya pong adwang uri ing siyensya, nepo. Yung siyensya, science, nepo, yung kabisnan. Sabi na, karunungan, hayag ukol lamang sa mga bagay na mga material. So, ita pong karunungang hayag, nepo, akakitaya ing material na bagay, yung pag-aralan tamo, nepo. At karunungang lihim, ay sakop pati ang espiritu, alimbawa ang mga penomena na nagaganap sa pamagitan ng tinatawag na medium. So, kaya pong siyensya, nepo, kaya pamag-aral tamo, kapamilatan daring espiritu, nepo, ngini, atin tamo pong medium, nepo. Ano ka rin, ila po rin maging agagamit tamo banting upayang ding espiritu ilang akaugnayan tamo king kaya katamong kapag-aralan, nepo. At akakita mo po kini ne deng asaksyan tamo po ing miadawang milagro, nepo, king kapamilandaring espiritong daratang kaya katamo. Kaya pong mumunang panahon, nepo, ing nung anyang bayo pa yung kapatiran tamo kaya ni Kinsibol Tagumpay nimbiye, miyaliwa pong patutuang pong malaing papakit na ning balay espiritu, nepo. Hakakita mo talaga. Kaya pong asaksyon kanita, medyo atin ako po siguro kayong teenager kanita. Po tapong gawaya yung banal espiritu ang panulo, nepo. Bura-bura mong pakwaya pong danum, na gawa ng panulo. At binindisyonan na mo makanyan, meging kule maluto, nepo. O makanano tayo pong panuwalan nita nung tayo ikit, nepo. Retang kaya katamong kapatid kanita, uling pong metong yang patutuan pong milagrong balura, nepo, talagang sagdulula pong kukuhan danum, kitang panulong gawanan ng balay espiritu. Hanggang kitang may gisan niya, sabi na may kulang, nepo. Nanong gawanan ng balay espiritu, munta ko kitang balena ning mamuntukan, ng kaya katama pong pengari pang mamuntukan na makariliwanag, nepo. Munta ko kitang kayang bomba na bomba niya, nepo. Metong ko pong tinukoy kanita linawe ke, anya pong bombanding bomba. Talagang luluwal po, malukule, maluto. Nepo. At yung kami kaya taking dating sentro kanta ka rin. At yung po ka rin yung balay espiritu, ka rin niya yung kaya katamang medyo makarekilyo. Sabi na munta kayo kaya ni balena ning balay mamuntukan. Napin po yung balena kanita ning mamuntukan yung kaya katamang tutukwan na ini. So metong niya po ka rin kaya katamong pag-aralan, yung metong, yung kaya katamong sasaksiyan, kaya kapatiran, nepo, na under ya po kaya katamong siyensya, nepo. At tungkol naman kayong filosofya, ito ay pag-aaral ng mga simulaying nagpapaliwanag sa mga iwaga o palaisipan ng buhay, nepo. So, yung filosofya ang pag-aaralan tamo po, iapining nung makananong asasaksyan tamo, nepo, king kaya katamong kapatiran miyalo ang patutu na naabot tarakan ng tao, nepo. At katluing moralidad, iya po miyatong muna mga pag-aralan tamo king kapatiran. Ito ay pag-aral ng mga kaparahanan upang mapabuti at mapawagas ang tao sa ang kanyang sarili. So kini po king kaya katamong kapag-aralan
no makanano tayo pong alilinis in kaya katamong kasarilinan, ne po kareng dapat mangayap aburinan ng Diyos kaya katamo, ne po. Kinitala hababalo nung nanularetang dapat tamong gawan, kinitala hababalo nung nanularetang etamo dapat gawan, ne po. At tuturo da rin kaya katamong banal at titipa ampong rin kaya katamong talapag teksto, ne po. Antin mo rin, dila niya naman ng bali espiritu kaya katamo ing lema ampong doktrina ning kaya katamong kapatiran, ne po. Sabi na, ing lema, yapin po ing makasulat kay katamong logo, ne po. Kay Spanish na ito po, Hacia Diyos por la ciencia y el amor. Sabi niya, patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig, ne po. Sabi na, kay karunungan, nano pong pag-aralan tamo, karunungan pang may espiritual, ne po. Huling kaya ni pag-aralan tayo po na makanano yung may makayari king obra na ning metong ataong talapaniwala, ne po. Yapin pin itang kapag-aralan o karunungan buri ng paggawa ning kaya katamong kapatiran kaya katamong. At ing pag-ibig, ne po. Sabi na kailangan tayong gawan ing pag-ibig, ing lugod, ne po. Na kailangan tamong ibiye ing lugod tamo king Diyos ang po kareng kalupatang tao, ne po. So sabi na ning banal mo rin kaya katamo makanano kang makalugod king Diyos, ne po, na may akakit. Makanano may aluguran ng Diyos na may akakit. Sabi na ning balal ebanghelyo ing kailangan gawan tayong lugod karing kalupatang tao, ne po, na sasabihan dang parati kaya katamo ring banal ang po ring kaya katamong talapanaral, ne po. Ing doktrina, ne po, sabi na ing doktrina, sin caridad no hay salvasyon posible, sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan, ne po. So sabi na kini, timurin sinabi na ning balay espiritu kaya katamo, hindi ang ating kapaniwalaan ang magliligtas sa atin, kung hindi ang paggawa ng kabutihan sa ating kapwa. Sinabi na po ning balay espiritu kaya katamo, nakatamo aligtas ning kaya katamong kapatiran nung etalagawan, ne po. Nung gawa tamo kareng kailangan gawa tamong mangayap kareng kalupatang tao, ne po. Iyeng sasabihan na ning bali espiritu ang po yung kaya katamong kapatiran nung nakananing doktrinang tuturo na kaya katamo ning kaya katamong kapatiran. Anyapit po ngini nga tamo keni pilit tamo ping gagawan itang dapat tamong gawan, ne po. Na pigaralan tamo keni no makanantang makarap at mayap karing kalupatang tao, ne po. At mapilan kareng patutu, ne po, king katamong kasalpantayanan. Sabi na kining ebanghelyo, Tagalog ya po atay ni. Sabi na po, nanong katunayan ing sasambantamo espirituyo, ne po, na sasabihan na ning dindamtamo, ne po, huling mag-aral tamo king espiritu, anya mayaws tamong espiritista, ne po, pang espiritu yung pikatamong pag-aralan. Sabi na po kining San Juan 4:24, in Diyos espirituya, ne po, in Diyos espirituya at kailangan sambanye king kayang sambantaya king kayang pang espiritu, ne po. So may itong yapong dalirayan tamo king kasalpantayan ng Union Espiritista na uling in Diyos espirituya at nung ka rin pag-aralan tamong maka-espiritu anyapin awsan na katamong espiritista, ne po. Uling pag-aralan tamo maka-espiritu, ne po. At ang timurin, nanong gawan tamo bang ing espiritu ng Diyos
manuknangan niya kay katamo. Ne po. Sabi na kining Epeso 2:22, atin niya pong sasabihan kini, ano po, at kaya may talagad kayo namang makapamisan, bang maging metong atong nanga ning Diyos, king Espiritu. So sasabihan na utos na katamo, may atin tamong ati kanining ugnayan, may atin tamong pamitipon, banting upayang ing Espiritu ning Diyos, makanya nakatamo pong iyaying maging dalan banting upayang in Diyos, ne po manuknangan niyo kay katamo, ne po. Bang Espiritu ng Diyos, ne po, makanya nakatamo pong makanya niyang manuknangan kay katamo. At kini naman tao Roma tinasabyan no makananong nano ing patune king katamo ana nakatamo ning Dios. Sabi na po kining tao Roma 8:14. Ano po? Kining 8:14. Uling ding tataryanan ning Espiritu ning Diyos, deti anak no ning Diyos. So sasabihan na po ning Ebanghelyo kay katamo pablasang pag-aralan tamo ne po king rendaratang espiritu ne po rendaratang talaturo tamo banting upayang apakilala tamo ing tunay na katamong anak ning Dios ne po ing kailangan talaga ing gawan tala po retang parapat na kay katamo anyapin ing kapag-aralan po king kay katamong kapatiran ne po sana maging metong yang dalirayan tamo karing kay katamong pamanggalo karing burina at maging dalirayan tamo karing daratang tamong panahon banting upayang itang kay katamo pong pagnasan king kay katamo pong balo tamo po ing pangakong bibiyen na kay katamo nin Dios ne po itang ayari tala ring kay katamong obra at banting upayang itang ayanan nin biye makanyan tayo pong manan. So ilamo po reting mapilan kong abi kasiwan kay kayo ne po medyo bangkanita rin pong kay katamo pong kapatid malyaring magsalita pa kay katamo ne po medyo at yaya po yung kay katamong dating mestro ne po bang lalong maygit may ganap lapuret ang kay katamong kapag-aralan uling pong dakalya po bakalini ne po at pasibayo po maya pa oras at dakal pong salamat kay kongan. Maya pa oras po kay kongan. Muna po king kay katamong Diyos. Baloyo po istong kausanda na kay nimbabo. Samantang kalambata panahon. King kay kami po king Nueva Ecija, king tagumpay ng Diyos. Hanggang iyo po ko tang kadwa ko pong Pangulo. Kay bat magmisyon kay po kay parting Tarlac. Uling kasi kay ning parting Nueva Ecija, Ilocano po kasi. May intindihan. So kaya kami po payadap kaya ning Region 17-A. So sabi ko po na istong atinap king Sibol Tagumpay bi. Kakaindin ka na akong tud saka yung boss ko kakarog na ako. Bakit kaya? Magnervous. Pero kaya nga sentro po ako po magnervous sa makanini. Makapagsalita akong masalese. So king ka na ako pong sarili. Manibat king ibat. Nung makananong akilala kay ing Union Espiritista, muna-muna ka rin ka na akong pengari. So, ing tapong respeto, talagang atiyo po kayo naging Sibol Tagumpay biye. Ay niya, kaya po kakalingwan ng Sibol Tagumpay biye, kaya ni ko maging intermediate kareng anak. Ayan po, iba pang pasing, magpatutuya.
na sinabi na po ning kaya kataong manimunaw, na yay ing tuturo kanitang ikaming anak malati. At yako po yung paniyan ng kayabe lalakad. Muntake po Santa Lucia, kiniking sa pambiyabas. Din po nga na kayo, tuturo na lang panina akong kayabe. No? So, yan po. Sabi ko mo po ita, pero dumakay na ako po king kaya katamong topic, kuling balong ating pa pong magsalita. Yako po king ka na akong kapanulan bilang isang metong espiritista. Paliwanag niya yung kaya katamong kapatad, nung nano, yung kabaluan taong bilang union espiritista. Kasi bilang sasalpantaya, maniwala king Diyos, kailangan habalo tayo ng nano, o ba't espiritista tamo, at meging, o linob ka king espiritista. Yan po, paliwanag niya yung kaya katamong kapatad, yung union na, itang pamisasam nitong pamikakalugod. Maniwala tamo king Diyos, hanggang tayo kakita niya mapalad taong po. So, yan po, halimbawa kaya mo, meto nga pamaniwala, meto nga espiritista, halimbawa kaya po keng prutas sa biyabas, luya po klase. Wari po yung biyabas at inyang malanasi, at inyang manibalang, at inyang malulot. Nung ika, espiritista kang malanasi, espiritista kang manibalang, espiritista kang malulot. No ka rin ka po, dumakay ka nito. Kasi, itong sinabi mong espiritista kang malanasi, yung buri ng sabyan, at inya pong upayang masira, yung kaya kang pundasyon, may naya. Kasi, may apalulutay, maging manibalang eh. So, yung buri kong sabyan, bilang maniwala, yung kaya katamong kasalpantayanan, kailangan, at hinakakeni eh. Kailangan patunayan mo yung kaya kang sarili ko. Metong kang espiritista, metong kang maniwala king Diyos. O nung espiritista kang manibalang, yung manibalang po kasi at inyang upayang lulot. Pero isto nga may pigsikapan, yung pundasyon at tsukeka, at inya pong upayang masira. Yung buri ng sabyan, metong ka namang espiritistang mananasi. Metong ka mo ketang mamagos sa danuma, nung nukar niya mong tayong agos na karina ka mo. So, yung espiritistang malulot, kapilan man uling malulot siya, kumbaga, perfect po ne po. Apangan may manyaman. Yung kaya kang sarili ngeni bilang espiritista kang malulot. Ito, yapin po siguro itang, itong perfect na ka. Yapin po itang, tanggapan mo niya itang biya lang hangga. Na kami kakasala. Na kamagawang kamal yan. Noon itang kaya kami biya, agagawan bilang isang espiritista, maniwala king Diyos, agawa mo namin sa tiyad na ka. Wari po niya itamo at itakeni, lalo na yung aldo ng sabat. Uling yung aldo na ng sabat, yan po yung tungkulan ng metong tao. Alang katapusan, abang at itamo pong mabiya kiniking yatong iti. Tungkulan tayo po yan, yung aldo na ng sabat. Anya pinanap yun yung makasulat, keng Exodo, nung naling aldo ng sabat, binyena ng ginu. May aldo, binyene kaya katamo, banggawan tamo yung buri tamong gawan. So, yung aldo na ng sabat, minsan, pilan niya ang oras sa gagawan tamo, luyang oras. So, nung itamo po, paborin tamo, yung kaya katamong katungkulan, yung kaya katamong pamaniwala, kailangan, pasayang ng tampo, yung gagawin na iti, manibat king minunang panahon pa, mitala ka dyan sibul, tagumpayan ng biye, at itamo kayo ni espiritista tana. Diyan pong pengari tamo, rin kaya betalwa po rin alwa tamong pengari, mabiyala pa. Hanggang ini makatalakad la, metong lang espiritistang maniwala king Diyos. So, etamo pa natilian, yung kaya katamong sarili, na sabi natin po ng banal espiritu nandin, na nakabutang sasamba kang aldo ng sabat, pepakit mo, sinamba ka. Pero mo naman balong na yung sinamban mo. So, yan po yung paulagan tamo bilang isang maniwala king Diyos. Nung espiritista ka, panulan mo yung Diyos, espiritu, yo. At hanggang may akakit panulan me. Tayo po, pakya po sa ni Tomas Didimo, karing metong ng alagad ng Diyos. Hanggang yan ayakit ang pipakwa ng gamat ng Yesu Kristo, manuwalang niya, may biyayang pasibayo. So, tayo po pakya po sa itamo, mapalad tamo pimpu Uling tayo ikit, may niwala tamo kayo. At paano lang tamo, sasalpan tayo tamong ating meto nga Diyos. So, yan po, yako, king kaya tamong pamagaral bilang, nyapi sabi ko, king kaya tamong kasalpantayan, ala na kang panintunan pa at ina nga kompleto na Ne po, nano pang panintunan tamo? Puta kay, rengalo at tamong kapatad, miminala po. So, king, metong pamaniwala, metong nga magaral, may nga rin mo po itamo kanyan, lilipat tamo kayong metong nga dagat Kumbaga, atita na kayong lagpas kapit na.
Eta na po magbalik, makalunos tamo, sumigbalik tamo pa niya. Nung malapit tanan po kayong sumangid, kailang ituloy tayo po yung kaya katamong pamag-aral, pamaniwala. Nung nano yung burina ng Diyos kaya katamo, diya po yung gawan tamo. Nyaya po, maral ko pong pasalamat. Pamilatanan ng kana kung pamuneo, pamalipat ko kayong albang lugar, ng Baysiya. Kaya ko po rin kana akong pamilya. Ita po yung maral kong pasalamat ng Diyos. So, kaya katamong kapanulan, kailangan pamilya pa mo. Iabi mo rin pamilya mo, kaya biya mo la. Bare nga kilala nung nanuya, yung kakatamong kapanwalan. Yung kakatamong pamag-aral king Union Espiritista. Kanya itamo nung talagang lalong tamo mo. Nung talagang tamo sasamba tamo, kaya biya tala rin pamilya tamo. Siyempre, bayo may kating siping mong bali, kailangan din pa mong pamilya mo. Bangka ni takid na tunay talaga yung kaya kang panulan, tunay yung kaya kang gagawan. So, yan mo po, yung kana kung malyaring ay suyo kaya kayo, balong ating pa pong tuting magsalita. Pasibay po, dakal pong dakasalamat at pabiyak kayo po yung may poras. Dakal pong salamat, karening maging speaker tamo na po. Ating ko po sigurong ausan, kaya po mag-speaker rin masurprise siya ini. Magpatutuya mo po, ba't tinukiya kaya nganti kaniting kapanwala ng timong espiritista. Metong kapatid, anong makananong ikit na kapamilatana na munit ang kayang kapatid ng mekona, nepo. Ini po, eya po lingad kaya katamo, taya po yung kaya katang kapatid ini. Balang Domingo, marano niya po ini, balang Novena, marano niya po ini. Ini po, eya po magteksto. Noon sabihan na mo, ba't migtatagyo ang pong meniwalaya kaya nganti kaniting pamaniwala ang timong itami awas tamong espiritista. Iyong kaya katampong kapatid, Larry Reyes, pulingad kaya katamo, metong niya pong kapatid tamin. Maya po nga bak mo muna kang Diyos tamo. Kadwa po ka rin kapatid, pingari. Maya po nga bak kaya kayo. Yako po buong buo. Manabat ang kilala king espiritista. Libang ke po, buya king puso ko. Katapatan, maglingkod ko king Diyos. Gangay po makayang bubulad. Panalang king Diyos na tiranak po. Bang upaya ako malili king kana akong biye. Ni po kayabi king kayabi akong baliin Ato kikya naman po, tayit kya naman. Manaba po ako po kayabi rin anak ko ang ping kapatid. Ita pong alak po king makanini. Metong ko naman pong malilili. Mapawamak. Oras-oras, may pawamak uling. Aldo na po yung sabat makanyan, makinuman ko po. Lalakong balo. Kaya malugod din Diyos, tinahid na ako. Magamak po rin anak ko, sisimbala naman po kayong alawang kay po. Tatanggapan ko na po uling. Sabi na po na kahit ko lang maganaka naman po. Kaya sabi ko, sige, nung naano yung buriyo, kami nga doang Mayo, keni ko, kauling keni ko, midina na biyes, sala, at tinahid na akong Ginoo. Kaya sabi ko po, panalayan ko, magdato niya po yung espiritu na king kana akong sariling ini. Bakang paya po, na po may dapo king kulkul. Dakal pong dakala salamat kaya king Diyos po. Lawen niyo po yung mysterious sampung kalam na ng Diyos. Ne po. Potang sabi ko pin, ala pong masyas sa puso. Malyaring lambot potang burina ng apong yun. Lawen niyo po yung sinabi na ng kaya katangkap tapatan. Yak po balo kaya po yan. Kaya po malahot ka na ako yan nung kaya mo pong laman, apaw na kang ko pong buren. Pero yung balo ko po kang popoy. Ne po, ipopoy. Kanyang ipopoy po, yan, tutupoy sa sabyana. Mahilig yapin po kayong miminom, ne po. Yan po, pero ngayon po yan, ne po popoy. Lari ne po. Okay? Palakpakan tayo po yung kaya katamong kasalpantayanan bilang espiritista. Ne po, proud to be a espiritista, proud to be a good
followers ken kikatamong kasalpantayanan. Brother Larry, mo kakalingwan, nung napon, ing lakad mo, medyo liliko-liko ka. Yapay popoy. Ngani po yapin na ilari. Po? Bilang meto nga espiritista nung makananong pepakit na. Kapamilatan na may gindala ni tangke katamong kapatad ag guardian. Kita pong guardian tam baluy Kita po marano niya naman to maselan nyo. Po, istong mi bakanti ya po yung kaya katamong arapayan. Dito pong ketang gulot sugradong papuntano kay ngarap. So, ya po yung meging dalana yung kayang kapatad. Siguro po yung ngawsanin yung kayang kapatad yan po siguro bisa po. Aliko nga na niya papanahon. Pero po ang datang niya itang panahon kaya katamo. Bisa tamo po ang pongali, ang Diyos ya po yung mibayo kaya katamo yung miblas. Uling, ya po yung sala, ang Diyos yung maging dalan tamo, yung maging sala tamo. Pangking Diyos kapepatay, kapilan man, eka malili. Niya po? Anya sana po yung kaya katamong kasalbantayanan na iti, tinggap tayo, king simula. Niya po? Karing kaya katamong pengari, tinggap tayo, tiro da kaya katamo, pepakanda kaya katamo, maging king pangabait tamo, may awsta na po ng espiritista. Sana po king kaya katamong pamanglakad da iti. Nanuman po yung kaya katamong kayawus king kasalpantayanan, bisa tamo po ang pongali at sula ring pagsubok kamalyaring dalana na ning tao. Dapat yung metong atunay espiritista, ay patinag king nanumang subok kadalana na. Uling ng Diyos may subok ya. Maging ding apostol king minuna may subok la. Dapat migtapat la. Kalupatala po nga ni king kabilyan tamo. Alang patugot ting pagsubok, daralan ka rin kaya tamong biye. Pero po magtapat tamong alang patugot, uling balo tamo, ing biya tamo at suya keti. Sabi napin ding migsalita, ing kaya tamong pangayaw sa timong reliyon, yung nakatamong malyaring iligtas at sula po ka rin kaya katamong bylaws din. Yung kaya katamo pong kasalbantayanan na iti bilang espiritista at intamo pong tutuntunan amalyaring tukyanan ng metong atalasalpantay. Sana po maging maganakatamong miyembro amalyaring detang tune ampong ganap apatupad na muna man ng kaya katamong kasalbantayanan, makanyang tala pong atukyan. Ne po. Kaya mo po bukod kitang pang-spiritual, abage ating tamong obligasyon, maging king taong pisikang iti, ating tamo pong maging kaobligasyonan king kaya katamong kasalbantayanan. Itamo po bubuo tayo ni bilang manalakaran o bilang talasalpantayam, miyembro yaman po ang pong opisyalis, ating tamo pong obligasyon. Ne po. Dapat datang obligasyon na rito, amalyaring balo na la ning meto nga talasalbantaya. Anya sana po meging dalan la ing meging temang iti ami buklat siya karing kaya katamong puso alaya pong keliwan ketang magdoktrina tamo po kanini uling pakilala tayo ing kaya katang kasalbantayanan aliban niya po king kaya katamong kapanawunan ngeni dakal po yung pamanyulong king kaya katang kasalbantayanan amalyaring nung minsan din kaya katamong kapatad, demasyado nga intindiyon. Ne po. Nya sana po, detang amanwanan ng kaya katamong kapatad, ating espiritistang malanasi nga na, ating espiritistang manibalang, ampong malulot. Ne po. Yan po yung kaya katamong, pero makanyan man po, yung kaya katamong pangayaw sa iti, ditak-ditak. Ne po. Itamo maiyasa tamo, itamo sisigan tamo, kapamilatan daring darandaman tamong kapag-aralan. Niya po. Kaya po pakakaban, bangkan tamidinan niya pong oras, yung kaya katamong punong ministro. Niya po. Yung kaya katamong pong mestro, kanitang minunang panahon, hindi po yataya atawaran. Hanggang yaning panahon, magobra ini. Kasi po, yung obra tamo, yamo po pilang banwa. Hangga pong mangisnawa tamo, yung obra atsuya pa. Anya yung kaya katamong pengarya patugot. Niya po. Mintaya keti bangkanta siguro daw pampalad na la retang anak akasuyuan anak kanita brik sabihan detang pituru-turu na
ngeni po metong nala namang manalakaran king kaya katang kasalmantayan. Di nang tayo pong oras, palakpakan tapo yung kaya katampe nga rin Pasipiko po namin. Sabi na ning kay katamong kapatad, migsalitanan din. Gusto ka nung kakit na kayo, yeti kisibol, mga lambot yatod, gagalgalya ka no boses. Yako naman, gusto nga kakit da kayo, bala mo yung tula ko manya lupa po. Mika ka-inspirasyon ko. Bakit? Uling kini ko kakit ding dakalay anghel. Kini ko kakit ding dakala santo ang pong santo. Kini ko ikit ng pigmulanan ng kanakong obra. At dakala bunga. Uling tutupin ni Sabiano. Diya po yung mamuntukan ngayon ni Keti. At di nga aliwa, may kadwalang mamuntukan pala ka rin aliwang sentro. At di nga aliwa siguro, malyaring at tinala namang tungkulang Keti. Nung atin mang kinawani, siguro, kalupa na lamon itang may sabyanan ng kasulatan na ing miyog sebini, kendalan, may tuktok lang ayok. Anya ato kidala. Siguro damtamo po, nung makanano ng CLSA, yung kaya katamo mamuntukan kay tiking PPC5, ing meging pundasyon na ng kaya katang pangayawos bilang espiritista. Pero, yako po, anya pong tuturo kay yung Biblia karinganak at lumbanwa. May katatlo kaya naman linisuing istorya na ng Biblia. Inya, kanako, abalo ko ketang petsang sasabyanan ng kapatad. 1901? 1901? So, bala mo, 115 years tapa mo na po. Pero, ipakit kaya po kayo, nung ninong mituro ka na ako, deng espiritista panahon na papungaring Saul. Era lamo po buring kilalanan. Balo yung pong nanggawa ng aring Saul. Istong balo ng medium ka, balo ng espiritista, tatabi na ko ketang kayang sasakupan. Uling atin niyang paniwala na peka propeta. Yapin po Samuel, ang manula. Ila po rin gagamitan da rin kanitang minunang panahon. Anyaring espiritista, ela pa po mitanyag. O nangyeni po, mitatanyag na lauling ni kahalat na lamabilway hato. Anyama kanyang tana pong magumpisang ipakilala. Kasi po, datang yung panahon, ita mo po rin maging saksi. Kaya ang istorya na ng tauling sistema na ning pamaniwala king hapong Ginoo. Mumuniret ang menuwala king ipa at ting kadwa king Ginoo tang Jesucristo. Ngeni po king tauling sistema king Espiritu Santo ay lapi na po ngeni deng espiritista. Uling sasabihan na po, keni king libro ning dapat, mumuna pong pakilala ko kaya kayo, kita ka pa, pagkahin pala, siya pala keni. Bayo kaya po sabihan ito, basan kaya po ining sita sa nung nuka rin, panahon na pangaring Saul at ina pong espiritista. Anya po kasing mete ni Samuel, alaneng pakisabyan propeta, yaring Saul. At subali kaniti, anyang inutos na ning Diyos, king meto nga kautusan, linabagya, mi kasala yaring Saul. Nano pata, pinutot na ning Diyos yung karelang komunikasyon. Na niya po kakasabing Diyos, karing propeta, ulimete ni Samuel, na niya kakasabi, karing urim nga na ampon, karing paninap, at karing nano pa mang kabagayan, paralan, agagawan da ketang minuna. Niya,
melingas nga siya po yaring Saul. Uling na ne po susopan ng Diyos. Miti po na rin karelang kasalang, anong nuka rin burireng, samsamaning kayang kairian. Na ano po yung gawa ng aring Saul? Ana po ken, king karing kayang talasuyo. Kanita sinabi ng Saul, karing kayang talasuyo, ipanintun nyo kung metong babae ang maki-espiritong marawak. O yan po yung karelang termino. Karing espiritista kanita, karing medium. Maki-espiritong marawak. Ulingero po panwalan na in Diyos, yaing gagamit. Kapamilatan da rin titipang banal. Anyapin, sabi na rin kayang talasuyo, at maki-espiritong marawak, bakong umekeya at mangutang ko keya. At sinabi na kaya din kayang talasuyo, o ini ating metong ababaye maki-espiritong marawak kinyandor. At migbalat kayo ay Saul at sinulod diyang aliwang malan at mineya at adwang lalaking kayabe na at kingbengi miras laking babae. At sinabi na, pagamuamu ko keka, manulaka ka ako, king pamamilatanan ng espiritong marawak. At idala me kako yung ninumang sabyan ko keka. At sinabi na kaya ng babae, o ini, kaya kang pangabalwan, ing depata ng Saul. Nung makanano nung kayawani king labuat detang makispiritong marawak at ding magkukulam, bakit pinbisa kang bibiling silo king kanakong biye, bang ipapate mo ko? At sinong payay Saul kayo, king pamamilata ng Yehova nga na, mabiye Yehova alang parusang mapalyari kaya ka tungkol king bagay iti. Kasi po yung kasabi na yung mismong yaring Saul Anya, alangan ng malyari kaya ka nga, no? Kaya kami gagana ka. Sige nga, no? Gamitan mo yung pamag-medium mo. So, uli nga niya kakilala ng babae, ng medium, yaring Saul, isipan na gagawa yung paralan para Mateo. Sundo tayo po. Kanita sinabi ng babae, ninong dalan ko keka, at sinabi na, dala may Samuel kanako. O yan, buri na yung pakisabyan nga ni Samuel, kapamilatanan ng medium. Uling mete na po Samuel na po kasabi Ot nga ni, ginamit yung medium. So, kanita pa po, minunang panahon natin ang medium. O, na yung palagwandong maki-espiritong marawak. Kasi, paano na, andyang ngeni, retang yung manuala kay katamo, spiritual demonyo rin gagamit kaya narang. Pumakanyan. Sundo tayo po, nung nanong balyari kanyang Kenny, nung impamagbalat kayo ng aring Saul, kilala nening medium po at yun kayong espiritu. At inyang ikit nening babae Samuel, kinulisak yung masika na siwala at sinabi na ning babae kang Saul, nga no, bakit tirait mo ko? Uling ika pala'y Saul. Anyan dinatang na yung espiritu kaya, dinatang na yung Samuel. Takilala na yan pala'y Saul. Anyang primero yan kakilala, Makanyan unang po kayang panahon yan Potang talagang maka-espiritu ing metong medium, ka makapaglara, ka makapaglingad. Pero anong gawa mo na po? Balo na. Pumakanyan. Anya, keta pong minuna pang panahon, atinang medium, atinang espiritista, la pa mo kakilala. O nengeni po, makikilala na la, pablasang, anyang dinatang yung ginutang Yesu Kristo, at palakone kitiking niya ito, bayuyam, minukyat kimbanwa, sabi na kareng talapaniwala, makasaksi kayo. Dapat tanggap kong upaya, pamanyatang na ning Espiritu. Ning Espiritu Santo kay kayo. Tanggap ta ka nung upaya, pamanyatang na ning Espiritu Santo. Okay. At
ikong maging saksi ko karin Jerusalem at king mabilog a Judea at Samaria at ang gapaking kawakasan ning labuat. Mabilog ayato, makilala ya puing Espiritismo. Magumpisa na po kanyan. Anya kanita po, nung kindaw, karinde pa mo kilala. Mira siya kay tiking Bicol. Anya po di takkepa mo po ka rin king mula, balo yun po nung naning may karagul ka rin. Mysterious. Uli nga niya pong panahon na ito, miyusi po itang nga manundang eltor cholera. Matein tao ngayon po tang ilibing de, kabukasan na duano rin makaburo na naman. Petang lugar ito. Dakaling pane mamamate. Anya, yung gawa na ng espiritu kanita, yung kaya katamong mayaw na yung medium, yung masing, kaya pabalo na ka rin, tao ka rin. Gawa yung panulo. Bang kanita, mitok nang itang salot ito. So, niya pong gawa yung panulo, yung espiritu, no, pong karakal din tao, kaya lalo nga yung espiritista. Magdalala pong lulanan dati ng maragul ating malati. Makayaleda lang po kaya ng makanyon, no karakal. Pepakwaya mo meto nga palangganan danuming espiritu. Kay ba't nang belisusu ing typewriting nga malino, maputi, sinalot ka kitang danum. Kay ba't nang may nalangin, anyang idapo ko na kitang balususu, lulwal in danum, berdi. Berdi po. Ang gaking naging berdi nga nin danum ka rin. At kay ba't, anak yung mamuntukan nga na, deng sibul kayong siping yu, kumakayo. Makanyan mo naman ing akit yung ano. Anya, ikami pong madwanit ang kaya nakalupa ko, kanita, yung mga ubiyada rin. Ikami pong sinalok. Bubombana yung gripo na kitang siping na ni sentro ka rin. Ako naman makasalod ko kitang timbang maragul. Sinapakya po ita puros berding danum. Te lalong pinumandang tapayan, de apong mering, kinangwa ko ka rin. Berdi mo naman po yung danum. Pe lalong ketang tapayan dang pilululan ng danuman, ketang luwal, sinalo ko, berdi mo naman yung danum. Yan po yung metong misterios. Alinto kanita. Anyang kaibat na no, ning pamanggalo, uling sapat na para ka rin tao, midinan langan. Kaya panulo ngayon. Delikan ming mahubiyada rin yung bomba. Anyang bomba niya, na berdin danum malino, no? Delikan kitang gripo na nga pong kaya kitang pinuman da. Malino na naman. Pelalong tantapayan, malino na naman. Pero itang meyakwa, berdi pa. Melino. Karin la rin dakala may nuwala. Karin tao king daw kanita. Yan ing pigmula na. Ning metong milagro. Anyay, tamo pong espiritista. Makanyan tamo pong mitatanyag ngeni at makikilala. Uling darakal na lading bini. Pero, nung pakiramdaman tamo ngeni, bilang espiritista, den titi pambanal kay katamo siguro ay kalingwan. Sabi daw, nung akakityu mo, ing daratang yung panawon, nako matutod. Nako painawa. Bakit? Atin lang akakit. Anya itang dindam kay itang espiritu nandin, sinabi na balamat niyang akakit, bukod kay itang ating pangliliko pala. Sabya, no? Ating payata ang mapapalili kayong dalumdum. Imburi na, lakwantana ito. Daretso tanaking sala. Nya pa, salamat ko. Kingapong gino, ding bunga, ay akakit ko ngeni, king kanakong kapagalan. Metong lang, inspirasyon king kanakong bianggang ngeni. Ako boring tuknang, at ipagmaragol ko, espiritista ko.
dala ko na siguro ang kamatayan, yung pagmaragol ko, espiritista ko. Anya, ikong sablang makarandam ngayon. Sana idala nyo naman at ipagmaragol bilang espiritista. Uling datanging panahon, itamo ding tauling sistema ang magpatutuo king panga Diyos na ning Diyos sa tutuo. Uling itamo ka rin gawa ng saksi mabilog alabuad. Potang datang na yung Espiritu Santo. Uling ing Espiritu Santo, yan ang tauling sistema king pamamahala na ning apong ginukitikin niya to. Enya kapalad tamo niya po, espiritistatan. Baliyo po, bukod pa kanite. Atin ko pong buring balita kay kayo. Anong nuka rin, yung ka na akong protector, pakalat na. Karing talasalpan tayo. Pakalat ni ini, pero sabyan kay kayo, nako pamatakutan. Di na nakatamong inspirasyon. Bakit? Uli na pinitang sasabihan da din daratang banal, nung akakit sumunga na, ing panahon yung daratang, nako matudtud, nako painawa. Kasi po, ing ebanghelyo at inyang sasabihan na yan ti kanini. Keniking 24-21 na yung San Mateo, sabi na, uling datang kanita ing maragul a kasakitan aye pameyakit manibat king kamumulaning yato ang gangeni. Tapo po balo na ano ini. Datang yo. Pakano meyakit manibat king pangalalang na ninyato. Ing kasakitan ay ning maragul. Dakal ang mga matetao. Bakit dakal? Nga na po kayo ni sundo tayo kitang 22. At subali mo, nung ngela kumuyad, dingal doa deta, alang laman na miligtas. Dapat uli na ding pili, dingal doa deta, kumuyad la. No palang, kumuyad di tangal doa, data nga ito. Metong mampalang tawa lang mitagan. Alang mabibiye, amiligtas. So, tamong espiritista, makanano ka niyan, pati itamo. Bakit? Nung liwen niyo po ing modernong teknolohiya ngeni, kareng iPad, sabyanda, kareng internet, kareng computers, kareng nanulangan ding pengawarang moderno. Akwa mo ka rin ing impormasyon na ningyato, nung nano ing malilyari, ampon malyari pa. Akit mo ka rin. Bakit? Uling deni pong bansa maunlad, ampon masikanan. Misasamsaman laking pangayari. Burida ilayng magingari, mabilwayato. Misasamsaman lang upaya. Imburira ng China, yaing magingari. Imburira ng Russia, yaing magingari. Imburira ng Amerika, yaing magingari. So, ran gewara. Imbes na kayong gawan da, ing dakala pa, mangan pakanda ka rin dakala mamamate, danop. Imbes na kayong ding karelang dakala, kwalta panyaup do, karetang bansa ang magkasakit. Ing gewara po, pigasusan do, retang amonondang nuclear bombs. Bomba nuclear. Nanula po rin, pamuksalang tao, pakamate ng tao. Imbes na kitang pakabye tao, ing gawan do, pakamate tao. So, nano po yung malyari kanyan? Gewa do rin, naman gewa para palamuti, kitang karelang bodega, aparayal bendalamu. Gewa do rin para mibugnos la at malawos la, kitang karelang paksa. Anong nuka rin? Pota pong miras na, ing karelang mua, metong at metong. Ibugnos dano rin, ala na pong lumakad na sundalos, ala nang lumakad na polis. Pakasalikot no rin, denganggang kain ng gobyerno makasalikot no rin. Tatakot no ang mga mati.
Na ano po yung gamitan da kanyan? Keta lang opisina, pipindot lamo pong boton. Pipindutan da lamo po rin. Susula po la rin missiles, ang po retang nuclear bombs, anong no karin do paparas netang bansang buridang kalaban do. Buridang paten. Makanyan po yung malyari. Anya nung epo kumuya dingal do ito. Ibugnos dongan ding karelang pwersa, king karelang pamipatayan. Ang gayita mo mga mateta mo. Pero, na ano po sinabi na ning kasulatan? King uli da ding pili. Dingaldo adeta kumuyad la. Ano pataating palang pili ay taganan ng Diyos. Anya, nung dinganggang tatayran da ding Espiritu ng Diyos, anak no ng Diyos, oreta pura yung itagana. Yan ano manitagan detang kayang enak, detang pilit susuwail kayong burino. Detang tatayranan ng Espiritu ng Diyos. Itamong espiritista, kapatad. Nya, era ko po pamatakutan, nandiyan sasabihan kini. Noon edidinan da ko yung inspirasyon bilang espiritista. Uling po tang datang na ito, nakatamo pa sa likutan ng Espiritu. Mamanyalikot la rin kang gobyerno, mamanyalikot la rin sundalos na rin. Itamong espiritista nakatapas sa likutan. Nakalupan itang may makbungya yung pinatubo, muntatawa rayat malarta ng meligtas. Alata mo pong ligtas. Na ano pong gawa na ng espiritu? Ko sa likot. Uling alana ko, masalikutan. Dalayo rin armasyo. Lata namang baril, lata namang nuclear bombs. O rin padala na siguro, rin kalasaga rin. Luwal ko kayo dalan nga, sasanmetong kayong manalangin na doon yung Diyos ng buriyo. Kanita na pumayakit itang palinto manibat king simula, melalang niya yato. Dingdakala mga matetaw, dapot ating pili amiligtas, yapin po ing wakas ng sistema ning pamamahala kay tikinyado. No karin ko pamutangin. Bisa ko pa kayong espiritista, wali no? Makuno na tayo bisa. Sige, laya kayo po. Makuha na kayo. Kaya tayo bisang magpakatatag kayo. Magpakatapang tamo. Kailangan italakad tayong kay katamong bandera bilang anak na ng Diyos. Uling ila. Na po kita nung isang dumi kita ang 17 na ng Roma 8. Kitang 14 sabi na di hanggang tatayran ng Espiritu ng Diyos, anak na ng Diyos. Sabi na kitang 17, ngeni nung anak na katamo, itamo ding talapagmana. Inspirasyon na rin kapatad. Nya nako mama ko. Nya bilang anak na ng Diyos, istong meko wakaken, na nakayanak, ka magmana. Pisa ko pong magmana kanita. Manatili kayong matatag at matapat king kay katang kasalpantayanan. Bilang espiritista, dakal pong salamat at maya pawaras kay kayo. Dakalya pa po sana sabihan ng kay katamong mestro na po. Pero makanyan man po na siguro yung oras sa malapit niya mo. At antim mo rin po na karagdagan karing sasabianan ng kakatampe ngari. Atin mo namang makasulat karing taulingal do nga na mapanganib la. Nepo. Dapat na lumwal kayo na kintuburan na dalpakan niyang marawak maging abuya karing lalamda rin kaya kayong talampakan. Nepo. Ya po yung sasabihan na ito. Nga ano po yung kakatamong takot. Nepo. At timurin natin niya naman kapangakuan po tang itamo, metong tamong tapat, mamintu, kaya burina po ng Diyos. Sabi na, sepo tamo man po kanong buwak, numano, po tutoy ta pengara. O ito po, ang timurin karing minunang ginawa, karing tungkulan da. Binyadala karing mga bangis, ayop, isipan tamong ing tao, kanane ning leon. Pero po na nung gewa na ning leon, meging maamuyo. Abang kayabe na itang
utos na o kaya katamong kapatad ay Daniel. Ne po, po isto'y tanetang. Meging maamula po, retang isipan tamong dangerous sa akayabe mo, leon niyang mamangang tao, nakapupaglapaan. Pero po ang nga pong ginuya po yung manigobra, kayang kaisipan na. Uling niya po yung peka boss, niya po yung peka mauyupaya, kayang sablang bagay akakita mo. Ala pong imposible po ang burina ng kakatamong gino. Ala pong keliwan kakatamong ngeni, pota pong magpumili tamong magpumiglas bisang tupad tuki ka rin tungkulan tam. Gawat gawaya pong paralan ng Diyos, bangkan tasaklit na katamo mo po. Ne po, maging ketang minunang Aldoy, Jonas, dinina na yung obligasyon ng Diyos, dapat ay bisang muntaking Ninive, ne po. Pero makanyan man po, pepakaneng balya ng maragul. Na, huling lilis siyang alampatugot keng dalan. Sinuka ni ketang pangpang po, yung tao. Ne po, ala pong imposible po at ang burina po kay katamo ng Diyos gawa na. Yung tao, po magsilbi keng Panginwana. Nunitang Panginwan, yung matuki, aliwa po yung tao yung matuki. Ne po, kalupa na po, king kaya katamong pangayat yung ngeni, sabi napin, nung pili tamong balu tamo, yung makahustoy ni, dapat pili talang gagawan, detang yan na po buri ng Diyos, mapakliya po kaning kaya katamong tundun, alayang panulo. Yan nakatamo po pamatakutan, nun papakilala nila. Yang ngeni po, king kaya katamong pangayat yu, bilang talasalpantaya, bilang metong espiritista, gawan talat pamintuan ding burina ng Diyos, datang kayang tuntunan, dapat ng tukyan ng tao, ila puring malyaring gawan tamo bang kanita, ing ganap yang mayakit, ing tune, mayto nga malinis, akasalpantayanan, emo po ketang sasabihan tayo, nune ketang dapat tamo ka rin tamo mayakit. Akit de po yung banglunam pong nyama na po, ning kikatamong kasalpantayanan, nung luban de po akit de, nung nanuya yung legwa na po. Nung pong lalawen taya mo po kayang luwal, taya intindihan. Pero lungob ka po, makipag-aral ka, akit taya po nung makananuya ing laguna ning kikatang kasalpantayanan. Uling alapong manatili keti, sasabihan ko po, 1970, iya po may house yung kikatamong sentrong iti. Ketang panahon na italako pa po. Magingin kikatamong pengarin yung turo yageti, baka po te kaya pa po kakilala. Uling may bait ko po, 1973. Po, may bait ko po 1973. So, anya pong gawa no rin tungkulanan ng kikatamong pengari. Ababalitan ko na siguro ito, uling istoryada rin kikatang kapatid. Pero makanyan man po, maragul feedback, maragul impact keng kanakong sarili na ring kaya katamong pengaring areni, ing respeto tamo, at suya po karela. Uli pong ila ring miyubod ang pong meging moldi tamo, ring kaya katamong pengari. Kanya sana po, dagdagan tamo yung kaya katamong sipagan, tetagan, king kasalpantayanan, naliban tamo, bangkanita po misadsad tamo nung nokarin tamo, miras ne po. Yata na po ano makayat rasuling at syuta na kayang kalilibugtan, maalunos tamo. Tempong kaya tamang piece of soup, ngayon ng aldong iti, 2,706 la po. At yung kaya tamang tutuking maging speaker, kaya tutuking Domingo, Brother Renato Baluyot po. Ang po ay Brother Carlos po, nung atsuya kaya na Carlos Miranda po, yung Director of Medium tamo. Ila po rin mag-speaker tamo kaya tutuking Domingo. Maranon tamo po kaya tutuking Domingo. At ngayon po ating anibersaryo kayong Labuad da Banal. At tamo naman pong session o meeting. Itamo pong local board. Ngayon ng aldong iti. Hanggang ditak mo pong pinandit niya po. Dakal salamat kaya tutuking Domingo. Sana po maging maranon tamba. At maranon niya pa pong gawan tamo yung kaya katamang pamanyan. Dakal pong salamat niya.
Manalangin tampo. O malugod at Diyos, ngini pong pinanditayti, king minsan po Ginoo mayari na po ingke kaming banal at punon. Diyos ko ngining abakayti, may garal kami karingke kang banal akautusan, ding banal na mensaheng milatag kingke kami pong pililibugtan ngining abakayti, ila sana pong malyaring magpasitibe karing balang metong ke kami, karing ke kaming miminang diwa ang pong kasalpantiyanan. Ilang may biya inspirasyon karing balang metong ke kami, dingamanong dindaming nga nga bakaiti. Banting upayang impundasyon amitanam karing balang si kakatao ke kami. Makanya niya pong lalong maygit dagol. Ginon Diyos, ngayon oras ay ti kapuing manakit ang pong mikibalo ke kami nga nakiyo. Diyos ko ngayon pong ikaing memili ang pong mi talaga karing balang metong ke kami. Diyos ko ginoso panyo ke po. Ikami po ngayon tiruying dalan ke kami. Mumuna kayo ang pong talwi. Hagawa milangan sana po king mitmong katapatan. King mitmong tetagan detang obrang parapat mo ke kami. Banting upayang Ginong Diyos alang pasubali ke kami nga nakyo, mga sadsad kami. At ban kanitay pa, uling tula mo ang pong imbot mo, panyatang na po ningal donong nuka ka rin, maging karingkengan. Ginong Diyos, ngayon pong minsan pa mikakawani kami, magsikubli at magbalik karing balang ke kaming kubong tuknangan. Tulutan mo Diyos ko, nung makanano ke pong miras kapayapan, king kakarin na naiti, ibalik yung kaya pong mitmong kapayapan na yating tula, karing balang kaya kaming puso. Ginong Diyos, tulutan yung karing bukas at bukas da paring balang kaya kaming bukas. Ika po'y ngaligan mi, ika po'y persami ang pong sikanan. Ginoo kamalayan mo nung alaka po kaya kami, kapilan man po alaki ang harapat. Diyos ko makapanalig kaya po kaya ka. Uling sinabi mo, manyawad kami na naman bagay adwan miking lagyo mo. Salpantayanan mimo ang pong paniwalan, king panalangin. Ay alang pamagalinlangan, tanggapan mi pong alang kulang. Diyos ko, kami pong anak yo. Makisabi kaming mayap, magparalam po kami. Tulutan yung Ginoo, ingagle ay tsuking yato ay naintindihan ning balang metong kikami. Hadwan mergo para paramingan sana pong haligtasan. Dumalang ang sana pong mayan karing biyemi. Lalong lano na Ginoo yung sakit na mabagsik. Haguguno karing dakala kaladwa. Diyos ko, Ginoo, ikaw po yung santungan mi. Manalig kaya ka Ginoo. Diyos ko, sana po, iyo kaya paimburisan. Kaya sana malyaring mi payalyan king banal mong pakalulu. Ngayon Ginoong Diyos, lalapit kami king mitmong kapakumbaban ke ka. Susut milaring balang ke kaming sarili ampon kaisipan. Diyos ko adwan meru pagkalob mo yung ganapapwersa ampong sikanan ke kami. Kagom na ning karagdagan baking malyaring dumanas kasakitan at man malyaring manyang kanan karing tungkulan na parapat mo. Papanatilyan mo Ginoo ke kami. Ingkeyaos na ning balang ke ingkeyaos. Manatili ke sana po. Bangkanita, makanyang kiyang para-parang mamintuking burimo at makanyan miyang lalong may gitapasulongnan ing kasalpantayanan na penibala mo kay kami. Ginoo katatawlyan, di nga tsupuking lalam na ning kay nanampong panandam. Ding kaya kami pong kapataday tsukaring karelang kubong kakarin na naiting kapanandaman ding kaya kaming pengari ang gana po rin kingang naningampunan. Pakisabi mila pong mayap kaya ka. Nung ketang napon Ginoo pakit ka pong dakalay mala. Ngayon mo man Ginoo adwan mergo pasaksi mo alang-alang kay kaming meging dayi, meging bungara din kay kaming pingari. Pasaksi mo po yung misterios ay miyabot tarukan. Bangkanita Diyos ko lalo kay pong maygit magtibe. Oren puring manandamanig pa. Eno sana maglambahin ding oras ang Ponaldo. Pakayapan mo nala. Pasiknangan mo nala. Igawad mo po yung kapaldanan karela, bang kanita pa si Bayo, galawan dalang pongarapan detang tinggap dang tungkulan.
Diyos ko, dakal pong dakala salamat kaya ka, ila po retering kaya kaming, dimuta panalangin nga nga ba kay ti. Sana po tanggapan mo nga na yan, mong mabanglungayin king kaya kang banali harapan. At tanggapan mi naman po itang liim mong kaiblasan. Ating sablang bagay nga iti papamilatan mi puking bugtong mo anak Yeso Kristong kaya kaming tagapagligtas. Kambet saup daring mapamatulang Espiritu Santong maging kasaup mi. Ila sanang malyari ming talaban tempong talayingat king balang saglitampong pinandit. Yan nasa po. Ating tamo pong pulong sagli, dan kaya atang kapatid. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpay B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpay B.